пу кӱнде соос пилтірі республикада иң кічіг аалҷахтар санында. Ағаа хоза ол улуғ чоллардаң илееде тастых турча. Школа мында чоғыл, олғаннарны кӱннің сай автобуснаң хонҷых Улуғ Ноныпсар тартадырлар. Чалғыс имнег туразы ла ікі кізее тоғыс орыннарын пирче. Прай чуртағҷыларның саны 70. Ирткен парған тустарда тізең, соос пилтірі илееде улуғ полған. Аалдағы чон «Наа чуртас» паза «Наа кӱс» колхозтарға кіріп тоғынған. Ол чыллар Елизавета Яковлевна Нербышеваның сағызында кичее ле полған осхас. Піс таныс па тіп, ол колхозтағы кізім. Ар-пеер чӧрерге маң чоғыл, тоғынды, тоғын. Андағ время полған. Улуғ частығ кізі оолғының сӧбірезінең хада чуртапча. Пілдістіг, пис кізее ікі пӧліктіг турада уғаа хыстым. Ирткен чылда кӱскӱде Нербышевтер тура тӧзеп кӧдір салдылар. Мындағ улуғ халаға олар илееде тус тимненгеннер. Сӧбіре бюджедіне ахча мал сатханнаң на кірче. Пір туста Геннадий крестьян хонин тӧстирге сағынғанох. Че банктаң кредит албин кӧдіріл полбассың. А ол ахчаны, тізең, айландырарға ағаа сидік полғадағ. Ай сай парыс алҷаң оңдай чоғыл. Санан кӧріп, тохтадыбысхан. Чурт пӱдірерге тідінібізерге ой ла полбаанох. Че хайди тидірлер зе чонда: харахтар хорыхча, холлар итче. Пурун брус ал полғабыс. Анаң чартылар. Чабығ ниме. Брус ниме ит парған, хойралта тарт парған, хурғап пар. Анда за хомай. Надо, оказывается, ниме, часха идіг аны. Чтоб хойралбаан че. Пір хыриннаң хабар хой. Нербышев ирепчі ікі пала ӧскірчелер. Тӧреен-ӧскен чирлерінең хайдар даа парып, чурт салынардаңар чоох хаҷан даа кӧдірілбеен. Кӱстензең, аалда даа, городтаң хомай нимес оңдайларда чуртирға чарир. Ікі спальный, зал, кухня. И ещё сағыспысың ванна ит аларға, городтаң халбасха тигі. И, ну, чылығ туалет пістің, палалар пока кічіҷек, бабушка улуғ, аннаңар андағ сағыс тудыбыстыбыс. Тура пӱдірии чылығлар полыбысса узарадылар. Идер тоғыс ам даа кӧп. Сағам за ол-пу хорадығлар саналча, ахча тимнелче. Улуғ частығ кізі Елизавета Яковлевна оолғы тура пӱдірерге чапсыныбысханына тың ӧрінче. Аны кӧре пасха даа чииттер аалзар айланарҷыхтар. Істеніс ветераны 4 частығ пархызы Виолеттанаң ибде одырча. Ууҷазы хызыҷахнаң хакас тілінең не чоохтазадыр. Аның сағызынаң, тӧреен тілні пілзе, олғанға орыс тіліне ӱгреніп аларға пір дее сидік нимес. Мин хазах таа тілді пілчем. Хайда парирзың, халбағым, пазызоң килим сырбағым. Наа тура сах андох харахха тасталча, аалның кӧрімін чазапча. Паза соос пилтірі аалҷахтың таңдағызына ізеніс пирче.